Fambul, una du. Mi na Sila the Don Multimedia, the CEO Voice of Salone. Tide a kam fɔ tɔk to una, mi fambul dɛn, mek una kɔntinyu fɔ sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl ɛn shia to una frɛn dɛn. As wi ɔlwez de tray fɔ bring fɔ una di letɛst nyuz we de apin arawnd Salone, wɛda i bi pɔlitiks ɔ ɛni ɔda nyuz dɛn we de apin ɔ gɔsip, wi de bring am to una layv ɛn dayrɛkt. So pliz, mi fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb ɛn shia to una frɛn dɛn. Una tɔch di bɛl aykɔn so dat una nɔ go mis ɛni vidio we wi go tray fɔ bring awt to una. So, ɛn so dat ɔlso, wi want mek una nɔ fɔgɛt ɔlso fɔ sɔbskrayb to wi TikTok chanɛl on TikTok and also on Facebook, wi Facebook pej, wi de de Voice of Salone, wi ɔlso de on Instagram, Voice of Salone. Pliz, fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ shia, oke? Tɛnki naw. Tata. Good morning, good afternoon, good evening, ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans, comrades all both home and the diaspora. Dis na the golden voice of the APC Encyclopedia, the Britannica, the socio-political analyst, the voice of the voiceless, the whistle blower, the lion of the social media, the regional publicity secretary, Southern Region, under the ticket of the mighty, indomitable All People's Congress Party. Fellow Sierra Leonean, fellow listeners all over the globe, as wi no se the encyclopedia always embark on civic education fɔ kɔntinyu fɔ ɛdyuket, infɔm, sɛnsitayz, kɔnsɛntayz, ɛn rez awianɛs to wi pipul dɛn na Mama Salone on daily happenings and on burning issues. So una stay tuned, una stay fixed, una stay blessed, una stay connected to the Encyclopedia Media. Fɔ una listening pleasure is absolutely guaranteed. Tide na Mɔnde, the 2nd June, 2025. Ladies and gentlemen, wi civic education tide de bes on wan gren wɔd we na credibility, we gɛt 11 lɛtas, ladies and gentlemen. Bɔt bifo ɛva wi de go on wit presentation, ladies and gentlemen, lɛ wi lisin to the prophecy of a Nigerian pastor, wetin i gɛt fɔ tɛl wi di pipul ɔf Mama Salone. Sierra Leone, we are going to have political issues with the APC government of Sierra Leone. So, if they like, tell the chairman. If the chairman betrays Samura to bring him somebody, eh? If the chairman of APC brings in somebody to take over Samura, he, as the chairman, will not even see that day of election. If he betrays the party and brings someone from behind because of money, he will not see 2028, abi. So the choice is yours. Are you understand what I'm saying? So, ladies and gentlemen, dat na di prɔfɛsi we wi gɛt frɔm a Nigerian pastor. Naw, lɛ wi kam to wi civic education proper on the word credibility, we gɛt 11 lɛtas. Di rut wɔd fɔ credibility na credo, we min "I believe" in Latin. The synonyms for credibility include believability, plausibility, reliability, and trustworthiness. Other related words dɛn we include authenticity, legitimacy, and validity. Credibility na the feeling of trust and respect we i de inspire in others, worthy of being accepted as true or reasonable. Credibility is based on whether a person is seen for being knowledgeable, trustworthy, being honest, dependable and ethical, and personable, showing enthusiasm, warmth, friendliness, and concern for members of the audience fɔ kɔmyuniket wit dɛn. So credibility ɔlwez de interact with integrity. Ɛn wi gɛt fo types of credibility. Wi gɛt presumed credibility, wi gɛt reputed credibility, wi gɛt surface credibility, ɛn wi gɛt earned credibility. Wit di 11 lɛtas we na credibility, yu go ebul fɔ menten di 12 lɛtas we na gud rileshɔnship. Wit gud rileshɔnship, yu go gɛt ɔl di guds dɛm we yu want in layf. Bɔt wetin de distrɔy credibility, wetin de distrɔy rileshɔnship, wetin de distrɔy integrity, na tri lɛta wɔds we na ego, ladies and gentlemen, fellow Sierra Leonean comrades all, both home and the diaspora. So di klɔk de tik. It is now 2 years we wi votes dɛm, dɛn tif dɛm in daylight by the SLPP Pauper State Looters and Bokyards in connivance with the current APC toxic, reckless, sell out, mad and unscrupulous leadership. Fellow Sierra Leonean ladies and gentlemen, we na brown envelope leadership we conspire wit Pauper in di June 24, 2023 multi-tier ilɛkshɔn fɔ stil wi ilɛkshɔn dɛm. Ladies and gentlemen, stil wi votes dɛm, slaughter wi democracy, overthrow wi 1991 Constitution and the 2022 Public Elections Act, fellow Sierra Leoneans. Naw, na naw di kes dɔn wam, fellow Sierra Leoneans, ladies and gentlemen, particularly to patriotic Sierra Leoneans dɛm, nationalistic Sierra Leoneans dɛm, democratic Sierra Leoneans dɛm, we dɔn kam togɛda as wan fɔ si se wi restore wi hard-earned democracy. So, fellow citizen, patriot and nationalistic Sierra Leoneans dɛm, lɛ wi se no to the paid-up, sell-out social media blogger we dɔn compromise integrity, we de tray fɔ discourage the minds of the pipul dɛm we stand firm for the restoration of democracy through electoral justice, we na the people's power. Lɛ wi se no to the vilification and the fraudulent presentation of the people's power. Dɛn dɔn pe am fɔ frustrate and discourage the heroes and heroines of democracy. Na a dirty deal, ladies and gentlemen, we dɛn du fɔ bash at the international community, we dɛn lɛf di imbeciles and the saloparic, nonsensical idiots dɛm, we tɛl di ECOWAS, the Commonwealth, the African Union fact-finding mission se dɛn dɔn let go about the 2023 elections. Wetin dɛn de du naw na fɔ fɔwad to 2028. Ladies and gentlemen, wetin dɛn kia bɔt na bɔt di census. While the United States ambassador bin de tour the Southeast, we pipul dɛn de aks am bɔt di 84 recommendation, wetin di United States ambassador, we na Brian Hunt, se? I tɔk am unhesitatingly se di APC leadership se dɛn nɔ kia egen bɔt di 2023 ilɛkshɔn. Dɛn de muv ɔn. Ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans. So while dɛn pipul ya bin de go to di fact-finding mission, hypocritically de pritɛnd nɔ fɔ si di damej we dɔn kɔz bay dɛn paymaster, we dɔn kɔz bay dis murderous executive, ladies and gentlemen, we dɛn de sidɔm, dɛn de connive wit pipul dɛm we kil dɛn pipul dɛm, we tɔchɔ dɛn pipul dɛm, we massacre dɛn pipul dɛm, we incarcerate dɛn pipul dɛm. Ɔl dɛn tin dɛn de, di People's Power de na Mama Salon. I nɔ de blem di executive dɛn de, i de blem di international community. We ECOWAS stabilization force dɛn bin dɔn stand by fɔ kam na Salon, fɔ kam protɛkt di pipul ɔf Sierra Leone. Na udat stɔp dɛm? Ladies and gentlemen, na di former APC leader and chairman for life, we also double as the two-term president under the ticket of the APC, former President Koroma Alhaji Abuja, the exiled former president of Sierra Leone. Ladies and gentlemen, fellow Sierra Leonean comrades all, udat go na di ia ɛn tɛl di wol wɔl se the June 24, 2023 stolen elections were done and dusted? Na di APC/SLPP National Publicity Secretary Sidi Yahya Tunis, backed up by in deputy, we na Mohamed Pope Kamara. Usay yu bin de? Na Mama Salon. Ladies and gentlemen, the People's Power. So yu nɔ go divert di pipul dɛn maynd we dɔn stand fɔ electoral justice on una organized betrayal and hypocrisy. Ɛnibɔdi we si di audio of People's Power in ɛni grup fɔ electoral justice, una dilit am. Ɔ ɛnibɔdi we una wɔn fɔ lɛ i nɔ sɛn People's Power in audio na ɛni electoral justice grup, da pɔsin de una dilit am. Ladies and gentlemen, wi dɔn du wi investigation thoroughly. Wi dɔn si se na di tu reckless APC leadership and SLPP leadership dɔn pe People's Power fɔ go afta di international community fɔ si se dɛn na di prɔblɛm, we na displaced aggression. Wɛn di international community de tɔk bɔt 84 recommendation, di Agenda 2028, ladies and gentlemen, we dɔn de tide between life and death, di CEO 001, ladies and gentlemen, the so-called APC national chairman and the unbrought up gorilla of Lungi, the so-called lack of integrity and compromised opposition leader na parliament, we na Dishonourable Abdul Kargbo, recently, we i go na ECOWAS, i go diskɔs bɔt Yenga, wetin i go vɔmit de for the speedy implementation of the 80 recommendation. I nɔ ivin tɔk bɔt di 84 recommendation. I lɛf di fo recommendations dɛn we de brek di camel in back of the daylight electoral coup we dɛn pipul ya dɔn kɔmit against the people of Sierra Leone. So aw yu tink se di international community go luk dɛn pipul dɛn ya? Dɛn nɔ tek dɛn vɛri siriɔs. Dɛn jɔs tek dɛn as useless political puppets, ladies and gentlemen. Bikɔs, ladies and gentlemen, dɛn kɔmfɔtebul wit di vot ɔf di pipul dɛn we dɛn lut. Dɛn kɔmfɔtebul wit dɛn pipul dɛn we dɛn kil. Dɛn kɔmfɔtebul wit dɛn pipul dɛn we dɛn incarcerate unlawfully. Dɛn kɔmfɔtebul wit dɛn pipul dɛn tide we de sɔfa in exile, ladies and gentlemen, jɔs fɔ enrich dɛnsɛf. Ladies and gentlemen, sɔmbɔdi ɔfa yu fud, yu se no, you are okay. It means yu nɔ angri, yu bɛlɛful. Dis na di rizin of the slow implementation, fellow citizens. Instead of di People's Power fɔ blem dis nonsensical, unscrupulous nincompoop dɛn we dɔn sɛl wi democracy ɛn di pipul dɛn vot, i de blem di international community. Yu we de kɛr kes go na kɔt, nɔto yu de go na kɔt, nɔto yu de aks di jɔj, bɔt yu we de kɛr kes go na kɔt. If di jɔj nɔ de si yu egen, dɛn nɔ de si yu na kɔt. It means se yu dɔn compromise. Ladies and gentlemen, dis na in kɔz di slow implementation of the recommendations dɛn we fɔ bi actionable and implementable. The epileptic and paralytic CEO 001, we de between life and death tide, i nɔ de ya, i nɔ de na di hereafter. Na in tɛl di fact-finding mission se dɛn oke wit di 2023 stolen election. Wetin dɛn kɔnsan bɔt na di census. I kam, i prizɛnt Honourable Daniel Koroma of Koinadugu District fɔ go tɔk bɔt census. Di tɛm we dɛn fact-finding mission pipul dɛn kam, People's Power, usay bin de? Ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans, dɛn kil Evangelist Samson, kil Metro Mawa, kil White Boy, kil Wilson K. Usay yu bin de, People's Power? Us akshɔn we dis unscrupulous leadership tek fɔ di mɛmba dɛn we dɛn kil? Nɔto fɔ dɛn papa, nɔto fɔ dɛn ɔnkul, bɔt na fɔ di lɔv we dɛn gɛt fɔ di All People's Congress Party. Dis ruthless leadership nɔ ebul fɛt fɔ dɛn 303 sɔpɔta dɛn we dɛn held in political captivity. Tide dɛn dɔn missing in action in the hands of PAOPA. People's Power, wetin dɛn unscrupulous leadership ya du, ladies and gentlemen? Ɛn usay yu bin de, di People's Power? Upon all this unbelievable situation, dɛn useless nincompoop dɛn ya, dɛn se dɛn de muf ɔn. So udat yu fɔ blem, di People's Power? Yu de blem di international community. Dɛn idiɔt dɛn we dɔn bash at ɔl di tin dɛn we dɔn apin na Mama Salon, dɛn se wi fɔ muf ɔn to 2022. I mean 2028. Udat dɛn gɛt fɔ blem? Dɛn idiɔt dɛn ya we de bash at the creation of two districts today, we dɛn de se it is unacceptable, ladies and gentlemen. So fɔ du a census, ɔ dɛn nɔ du census yet, dɛn dɔn kam wit tu distrikt. I unacceptable. Bɔt pipul dɛn we bin sɔfa, dɛn go to layn, dɛn go ɔl kayn we, dɛn de bit dɛn, dɛn de intimidate dɛn, dɛn de repress dɛn, dɛn de suppress dɛn, dɛn de victimize dɛn, dɛn tawa te dɛn rɛjista. Tɛm kam, dɛn go early in the morning, dɛn go kyu na layn fɔ vot fɔ di All People's Congress Party. Dat de nɔ mata. Na census, the creation of two districts, na in mata. Yu nɔ ebul stand fɔ di pipul dɛn vot. So na census yu de go stand fɔ? Di pipul dɛn we gi una victory, una deny da victory de. Ladies and gentlemen, the next move of the grassroots against the useless national leadership ya, fɔ stɔp dɛn frɔm registration and stop them from all political activities. Fellow Sierra Leoneans, ladies and gentlemen. So People's Power na sɔmbɔdi we dɛn dɔn pe, fellow Sierra Leoneans. I dɔn tek Adebayor in ples naw bikɔs dɛn si se wi dɔn shɔt Adebayor dɔŋ. So di nɛks pɔsin naw we dɛn fɔ yuz, we dɛn fɔ pe mɔni, na People's Power. Ɛn a de kɔl ɛnibɔdi we na patriotic and a nationalistic Sierra Leonean we stand fam fɔ electoral justice. Lɛ People's Power nɔ kɔl nɔbɔdi egen fɔ intavyu una. Una nɔ tek none of in intavyu egen. Ɛn ɛni say una si in audio dɛn, una fɔ delete dɛn, ladies and gentlemen, fellow Sierra Leonean comrades all, both home and the diaspora. So dis na in dɔn apin. Wi dɔn fɛn ɔt, wi dɔn investigate, wi dɔn go all out, wi dɔn si se di People's Power, dɛn pe am fɔ lɛ i bash at the international community, so that the international community dɛn go luk wɔwɔ, dɛn go se na dɛn dɔn compromise. At the end of the day, we di executive dɛn we pe am, we gi am mɔni, na dɛn dɔn destroy the chances of the All People's Congress Party. So wi gɛt fɔ stand usay di APC grassroots dɛn stand. Ɔl wetin una bin de tɔk pan dat press release ɛn dat una position paper, di tɛm dɔn rich. Na naw di kes dɔn wam. June dɔn rich, na di 2 years dis. Frɔm las ia June we dɛn tif ilɛkshɔn to dis June, na 2 years. So lɛ wi lisin to dis. Party registration process. The grassroots categorically rejects the ongoing APC registration and issuance of ID cards under the current executive. We demand an interim structure. Our demands and position. A, 21 days ultimatum. 21-day ultimatum. All executive members of the APC involved in breaching the party's democratic principles must vacate office within 21 days. Legal action will follow failure to comply. Accountability for missing APC members. Listen keenly. Very important. Yeah, accountability for missing APC members. 318 APC members were arrested, with only 15 acknowledged by the state. The party executive silence on the remaining 303 members is unacceptable. Yes, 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 yes. Hello, clear. Please, una get am fine. B. B, accountability for missing APC members. 318 APC members were arrested, with only 15 acknowledged by the state. Yeah? The party executive's silence on the remaining 303 members is unacceptable. Samura Kamara. National chairman statement that Dr. Samura Kamara is holding the party to ransom is divisive and deeply irresponsible. D, immediate resignation of the current executive. D, immediate resignation of the current executive. They no longer have the constitutional or legitimacy to lead. So, an interim transition leadership committee must be immediately instituted. So, I read again, D, immediate resignation of the current executive. They no longer have constitutional or moral legitimacy to lead. An interim transitional leadership committee must be immediately instituted to A, handle party registration and ID card issuance. Yes. B, organize a national delegates conference, NDC. C, oversees lower level elections in a transparent manner. Conclusion. The grassroots of the All People's Congress Party stand firm in defense of democracy, party integrity, and the will of the people. We will not accept betrayal. We will not move on from injustice. We demand leadership change, justice for detained members, and full respect for Sierra Leonean electoral laws. Signed for and on behalf of the concerned grassroots members of All People's Congress Party. Joshua Gordon, Chairman, Council of Affiliate Groups for Electoral Justice. So, ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans, we stand by this, and na naw di kes de kam wam. Wetin di NRM dɛn du i smɔl. Fellow Sierra Leoneans, nɔto di All People's Congress Party wi de put na kɔt o. Na di leadership, di national leadership, na dɛn wi de put na kɔt. And this na a test again to the judiciary of the Republic of Sierra Leone. Even though wi no se dɛn nɔ credible, dɛn dɔn compromise, bɔt wi de du am for a precedent, lɛ di international community no, lɛ i ledɔm de for future reference. So that, ladies and gentlemen, dɛn go no se wi nɔto mad pipul lɛk dɛn. Ladies and gentlemen, so wi gɛt fɔ test again the credibility of the judiciary of the Republic of Sierra Leone, ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans, as a precedent, and di wɔl fɔ no that the electorate of Sierra Leone, dɛn nɔ aksɛpt this mad decision by the APC leadership, ɛn wi ilɛkshɔn rizɔlt dɛn fɔ be published. Bikɔs, ladies and gentlemen, wi dɔn si se wi gɛt a comatose political opposition we equal to an autocratic ruling government. Bravo to SLAM, the people of Sierra Leone. Dɛn firmly stand biɛn una for the restoration of democracy na Mama Salon. Wi nɔ fiva di mad pipul dɛn we Alex Harding tɛl dɛn se dɛn na mad pipul dɛn. Reckless APC leadership, ladies and gentlemen. So we say to no, no protest, ladies and gentlemen, called by this sell-out APC National Secretary General. Yu gɛt di guts fɔ kɔl pipul dɛn fɔ lɛ dɛn go demonstrate for a census, bɔt yu nɔ gɛt di guts fɔ kɔl di pipul dɛn fɔ go out and protest for the June 24, 2023 election we dɛn tif in daylight. I min se una bin dɔn tɔk se una fɔ muf. Nɔto so una se? So una muf ɔn. Una fɔgɛt about the people. Una fɔgɛt about the voters. Una dɔn fɔgɛt about the stolen June 24, 2023 election. Una nɔ ebul protɛkt the votes of the people of Sierra Leone. The people of Sierra Leone, we dɛn massacre fɔ una sek, massacre dɛn in cold blood, jel dɛn, sɔm dɛn disapia. Te tide dɛn nɔ si dɛn, like salt in river. Sɔm dɛn displace dɛn, sɔm dɛn sɛn dɛn to forceful exile. Una nɔ ebul protɛkt dɛn, una nɔ ebul stand fɔ dɛn. Na dɛn de go kɔmɔt, dɛn go risk dɛn layf fɔ go fɛt fɔ census. We una se lɛ wi muf ɔn, una nɔ kia about di pipul dɛn vot, about the June 24, 2023 multi-tier election, we una dɔn already compromise di vote of di pipul dɛn? Ladies and gentlemen, so di protest we una de kɔl, una kɔl una national leadership, una kɔl una pikin dɛn, una kɔl una wɛf dɛn, una kɔl una anti dɛn, una kɔl una ɔnkul dɛn, let them go out and go demonstrate. Bɔt no single grassroots again nɔ de go day fɔ una sek. Una de provoke the people of Sierra Leone. Ladies and gentlemen, but very soon, i go bi una. Na una tɛm dɔn rich. Ladies and gentlemen, dɛn kil una pipul dɛn na Tonko Limba, kil una pipul dɛn na Kamakwie, kil una pipul dɛn na Mashaka, na Ma 91, na Masengbe, na Gbondapi, na Lonshar, na Makeni, na Tombo, na Lumley, na Malama, na the Peninsula by Hungry Lion and the Iron Bros team. Killing of one Dada, Honorable Sheriff Carew, the APC National Headquarters massacre, August 10 massacre, Pademba Road Prison massacre, September 11 massacre, November 26 failed coup massacre, the disappearance of 303 APCians dɛn na Pademba Road under the custody of PAOPA. Una sakrifays dɛn pipul dɛn de ɔl dɛn layf, una nɔ kia. Pipul dɛn sakrifays tear gas, dɛn sakrifays gun point, dɛn sakrifays torture and all intimidation fɔ vot fɔ una pati. Una si ɔl dan de, this murderous act, this barbaric act, this hostility, this mayhem and atrocious act against una yon membership. Una se nɔ, una nɔ kia. Let them move on. Una de trit di pipul of Sierra Leone lɛk se dɛn nɔ gɛt layf. Ivin yu, dɛn ol yu, dɛn bit yu mercilessly. Dɛn trit yu like a common criminal. Yu si ɔl dɛn tin dɛn de. Una nɔ tek akshɔn fɔ di pipul dɛn vot. Dɛn una se una de muv ɔn to 2028. Una muv ɔn. Una fɔgɛt about the people of Sierra Leone. Una lɛf di pipul dɛn. Lɛ dɛn pipul dɛn brid. Ladies and gentlemen, una kɔl una pikin dɛn, una sista dɛn, una anti dɛn. Lɛ dɛn go demonstrate fɔ di tu distrikt we dɛn put ɛn we dɛn wan divayd Freetown into two, ɛn we dɛn wan divayd Western Area Rural Waterloo into three ɛn mek Lungi a new city. Una kɔl una pipul dɛn, una pikin dɛn, una anti dɛn, lɛ dɛn kɔmɔt. Lɛ dɛn massacre dɛn. Lɛ una fil di pen, aw ɔda pipul dɛn bin fil, we una nɔ ebul stand fɔ dɛn. Ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans, wi pipul dɛn dɔn day frɔm April 4, 2018 te to 2025 for the sake of this wangren APC, this useless and duplicitous leadership. Nɔ ebul protɛkt di pipul dɛn, nɔ ebul stand fɔ di pipul dɛn. Ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans, APC jɔs fiba nɔmɔ lɛk se wi na kaw na ɔrɛ. Ɛvride dɛn kil sɔm, wi we lɛf de ɛngad. Fellow Sierra Leoneans, wi nɔ de tolerate again this slavery mentality under this useless, reckless, mad and unprogressive leadership. Una kip ɔn fɔ kɔlɛkt brown envelope. Una leave di pipul dɛn in peace. Ladies and gentlemen, mi granpa se, if yu want pawa, lɛf mɔni. If yu want mɔni, lɛf pawa. Bɔt yu nɔ go rɔn afta tu arata at the same time. Yu want mɔni, yu want pawa. Una fɔ kɔnsɛntret pan wan tin. Una dɔn sɛl di pipul dɛn vot. Bɔt wi stil stand fɔ di pipul dɛn vot. Wi stand biɛn SLAM and all other international partners dɛn we wan restore democracy na Mama Salon. Ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans, una dɔn lɔs ɛvritin. Una dɔn lɔs wetin wi kɔl believability. Di pipul dɛn no longer de biliv ɛn trɔst una egen. Due to una betrayal, una selfishness, una greed, una hate and gluttony fɔ endanger the lives of 8.5 million pipul dɛn with grandiosity. Plausibility, una dɔn lɔs am. Ladies and gentlemen, there is no trust. Di pipul dɛn dɔn lɔs trɔst ɛn kɔnfidɛns in una. Erosion of trust, reliability. Di pipul dɛn no longer rely on una fɔ una betrayal, una dishonesty, ɛn una immoral principles dɛn. No more trust, ladies and gentlemen, to this sell-out leadership fɔ pafɔm una duties dɛn. Ladies and gentlemen, trustworthiness. Nɔbɔdi nɔ gɛt di ability egen fɔ rely ɛn biliv una. Una nɔ ɔnɛst, una nɔ truthful. Authenticity. Una dɔn lɔs the quality of being genuine or real to the people of Sierra Leone. Una dɔn lɔs accuracy, una dɔn lɔs factualness and dependability. Una dɔn lɔs una legitimacy ɛn compromise una integrity. ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans, ɛn una validity. Naw tide, ladies and gentlemen, dis reckless APC leadership, dɛn dɔn lɔs dɛn integrity, credibility, believability, plausibility, reliability, authenticity, legitimacy, validity, dependability, honesty, trustworthiness, personality, sincerity, transparency, accountability, genuineness, uprightness, probity, coherence, morality, virtue, ethics, ɛn una dɔn stain una character, ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans. Wɛn una demonstrate credibility, ladies and gentlemen, di pipul dɛn go biliv una. Bɔt una nɔ demonstrate credibility. Una actions dɛn ɔl dubious, ladies and gentlemen, we dɔn mek am very, very difficult fɔ lɛ di pipul ɔf Sierra Leone trɔst una egen, bikɔs una nɔ credible. Una nɔ credible, una lack integrity. Dis signify se una nɔ de adhere to una strong moral and ethical principle, even in the face of challenges or temptation. Ladies and gentlemen, dis na integrity versus credibility. So wetin na di opposite of credibility? Na probability. So una Agenda 2028, una de dil wit probability, una de dil wit hypocrisy, ɛn una de dil wit dishonesty. While di electoral justice fighters dɛn, dɛn de dil wit credibility, integrity, and patriotism. Ladies and gentlemen, fellow Sierra Leonean comrades all, both home and the diaspora. So, ladies and gentlemen, fellow Sierra Leonean comrades all, dis na di tɛm we wi fɔ stand. Dis man dɔn tɛl dɛn se i de betray ɔl ɔf dɛn, bɔt dɛn nɔ biliv. Bɔt dɛn go ala fwɛ dɛn dɔn kɔl dɛn, ladies and gentlemen. This country is bigger than all of us. I will betray all of you. So, ladies and gentlemen, di betrayal, tide una dɔn betray di grassroots, bɔt i go ɛnd na una yon fut, ladies and gentlemen. So, ladies and gentlemen, a de kɔl ɔl di grassroots. Lɛ nɔbɔdi nɔ kɔmɔt awt. Lɛ nɔbɔdi nɔ go protɛst fɔ a census. Dɛn we se dɛn dɔn gi we una victory, dɛn dɔn gi we una vot dɛn, dɛn dɔn compromise. Lɛ dɛn kɔl dɛn pikin dɛn, lɛ dɛn kɔl dɛn anti dɛn, lɛ dɛn kɔl dɛn sista dɛn, lɛ dɛn kɔl dɛn brɔda dɛn, lɛ dɛn go awt ɛn go protɛst fɔ di census, ladies and gentlemen. We are no more stupid, ladies and gentlemen. Ɔl di wahala, ɔl di kulala, ɔl di kombolo, ɔl di killing, ɔl di disaster, ɔl di mayhem, ɔl di catastrophe we dɛn pipul ya dɔn kɔz na Salone. Dɛn pipul ya comfortable. Dɛn se dɛn de muf ɔn to 2028. So way dɛn se na dɛn de kɔl di grassroots fɔ lɛ dɛn kɔmɔt na do? Dɛn value di grassroots? Di grassroots dɛn layf value to dɛn? Dɛn dɔn tɔk se di grassroots nɔ value. Dɛn nɔ kia bɔt di grassroots. Dɛn nɔ kia bɔt di suffering people of the Republic of Sierra Leone. Dɛn nɔ kia bɔt winning. Wetin dɛn want na brown envelope dɛn want. So lɛ dɛn kɔntinyu bɔt di brown envelope, ladies and gentlemen. Bɔt nɔbɔdi nɔ de kɔmɔt awt egen fɔ go lɔs in layf fɔ dis sell out executive, ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans. So kudos to wi brɔda dɛn we na SLAM, we stand for the restoration of democracy, we stand fɔ si aw Sierra Leone de go bifo, bikɔs di executive ya nɔ kia. Ɔl dɛn massacre ya we bin apin, ladies and gentlemen. So ɔl dis massacre, we dɛn massacre di voters dɛn, dis reckless leadership se dɛn nɔ kia. Dɛn de muf ɔn to 2028. So a de kɔl ɛni citizen, lɛ yu go fɛn wetin yu de it. Lɛ nɔbɔdi nɔ go sacrifice in layf fɔ executive dɛn we nɔ ebul protɛkt una vot. Na una layf dɛn go ebul protɛkt, ladies and gentlemen? Una lisin to di intavyu we dɛn intavyu di reckless National Secretary General of the APC. Ɛn Pojehun, ɛn ɔlso Panguma we go afɛkt Kenema ɛn Kailahun. Freetown ɔlso gɛt fɔ bi divided. Wɛl, wetin na di kɔnsan we di APC gɛt as dɛn bin issue a press release yɛstade regarding dis? Wi de go ɔn di fon naw as wi go tɔk to di National Secretary General fɔ di APC, we na Lawyer Lansana Dumbuya. Good morning and welcome to the Breakfast Show, Mr. Dumbuya. Morning. Good morning. Na plɛzhɔ fɔ gɛt yu ya dis mɔnin. Yɛ. Lɛk a dɔn tɛl di viewers dɛm, wi si yɛstade di APC bin issue a release usay una rez concern regarding di tu nyu distrikt dɛm we gɔvmɛnt tru kabinɛt we dɔn gri fɔ establish a distrikt we go bi kɔl Bandajuma, we go afɛkt Bo ɛn Pujehun, ɛn also Panguma, we go afɛkt Kenema ɛn Kailahun. Ɛn Freetown, of course, kabinɛt also gri fɔ lɛ dɛn divayd am. Firstly, lɛ wi no way di APC kɔnsan. Wɛl, wi kɔnsan bikɔs yu nɔ de jɔs utter statement lɛk dat witawt yu nɔ gɛt, yu no, a proper census. Dis na sɔntin na a kind of madness we mi tink se created by a few bunch of people, a sick bunch of people we tink se dɛn kin jɔs ol Sierra Leoneans to servitude. Se madness and a sick bunch of people. Di wan dɛn we du so, we tif ilɛkshɔn, natin nɔ apin de. Dɛn de go kɔt bak bawndri dɛn ɛn tu distrikt. Dɛn se dɛn de muv ɔn to 2028. Udat dɛn mad, udat dɛn sik? Nɔto una sik, una di APC leadership? Lɛ wi lisin to intavyu. Sidɔm, jɔs tink ɔf sɔntin ɛn tink se they are very clever, they can do anything, everything we pipul nɔ go ebul fɔ no. Yɛs, dɛn go du ɛvritin bikɔs dɛn dɔn tif una ilɛkshɔn. Una se una win di ilɛkshɔn, bɔt una gi we, lɛ una muv ɔn. So wetin swit go, na in de rɔn in bɛlɛ. Di man dɛn tif ilɛkshɔn, natin nɔ kɔmɔt de. Way dɛn nɔ go divayd tu distrikt na di eria? Way dɛn nɔ go divayd Freetown into two? Way dɛn nɔ go divayd Western Area Rural District into three? Bikɔs na una mad ɛn sik. Ɛn Prince Adin dɔn tɛl una se una na mad pipul dɛn, ɛn dɛn nɔ go hand over pawa to mad pipul. Lɛ wi lisin to di madman intavyu. Ɛn kwɛstyɔn. Yu si, di pipul of the Southeast also, di say we dɛn want fɔ kriet dis tin, they have to know, they have to be involved. Why do you want to create this kind of thing? Way yu want fɔ tek dis frɔm ya go yanda ɛn disrupt the life of the people dɛm? E, Lansana Dumbuya, na naw yu de kia fɔ di pipul of the Southeast? We dɛn bin de bit pipul dɛn na di Southeast, pati ejɛnt dɛn bit dɛn, dɛn kil dɛn, dɛn jel dɛn, dɛn bɔn dɛn os dɛn. Una nɔ bin kia fɔ dɛn. Na fɔ dis sɛnsɔs una de kam kia fɔ dɛn. Te tide, Cecilia ɛn ɔda pipul dɛn de os dɛn bɔn. Una nɔ kia bɔt dan de. Wetin una de du? Una de go spɛn mɔni, de go aya otɛl fɔ a youth retreat. Una soba? Una nɔ soba. So di we aw dɛn si una, na di we we dɛn de trit una, fellow Sierra Leoneans. Una nɔ kia fɔ di pipul of the Southeast. Una nɔ hangad fɔ di pipul of Southeast. Dɛn wan dɛn kriet 10 distrikt de sɛf. Una nɔ bin kia fɔ dɛn layf. Una nɔ kia fɔ dɛn vot. Dɛn kil dɛn, una nɔ kia. Sɔm pati ejɛnt dɛn frɔm we dɛn arɛst dɛn, dɛn jel dɛn. Te tide, una nɔ stand fɔ dɛn. Una kia fɔ dɛn? Na fɔ sɛnsɔs una de go kia fɔ dɛn? Una nɔto di mad pipul dɛn, fellow Sierra Leoneans? Lɛ wi lisin to in mad intavyu. Chiefdom will be disrupted. Di we aw di pipul dɛn dɔn kriet fɔ de gɔvan dɛnsɛf locally will be disrupted. They don't care. Chiefdom go bi disrupted. What about wan ol ilɛkshɔn dɛn we disrupted? Ɛ? Wan ol ilɛkshɔn we disrupted. 135 constituency election result, all disrupted. 446 ward election result, all disrupted. Mayoral election disrupted. Presidential election disrupted. Te tide, dɛn nɔ gazette di rizɔlt, dɛn nɔ pɔblish am, una nɔ du natin. Una se una de muv ɔn to 2028. So way una de kray fɔ sɛnsɔs? A min, una dɔn gi di man dɛn go-ahead fɔ du wetin dɛn want. Ɛn di man dɛn de kɔntinyu fɔ du wetin dɛn want. Lɛ no grassroots nɔ kɔmɔt na do ɛn go lɔs in layf fɔ dis reckless executive, ladies and gentlemen. Lɛ wi stand for electoral justice, ladies and gentlemen. Dɛn go fil di pen. Di pen we wi de fil, dɛnsɛf go fil am, ladies and gentlemen. About these people, dɛn jɔs de go se dɛn want du dis ɔ du dis, thinking that it is going to benefit them politically, which is not going to be. Yɛs, i go bɛnifit dɛn politically, bɔt dɛn dɔn tif ilɛkshɔn, i dɔn bɛnifit dɛn? If fɔ kɔt distrikt dɛn ad am to dɛn, na i nɔ go bɛnifit dɛn? Yu fent let. Lansana Dumbuya, yu fent let. However, let us de du tins properly. Wi jɔs bigin to tɔk tɔk bɔt sɛnsɔs we dɛn nɔ du natin yet. Natin, dondo dɛn nɔ du. Dɛn nɔ du natin yet. Dɛn dɔn tɛl una se dɛn dɔn du dɛn yon sɛnsɔs. We yu si dɛn kɔl kabinɛt mitin na ɛvritin. Dɛn dɔn du am. Dɛn tif ilɛkshɔn, una nɔ stand. So way dɛn go du sɛnsɔs dɛn tɛl una? Di man dɛn dɔn du dɛn sɛnsɔs. Naw dɛn de kam divayd di kɔntri. Ladies and gentlemen, we kaw de pwɛl in wes, i fil se na di grɔn i de du. About the census. And then, without this informed data, because yes, you can create this thing by the law. Oke, Lansana, yu sabi informed data? I nɔ aks fɔ di 11,832 polling station disaggregated data result. Na sɛnsɔs data i de kam kray fɔ. Na in mek Prince Adin se, una na mad pipul dɛn. Dɛn nɔ de an ova pawa to mad pipul. Bɔt yu nɔ de jɔs kriet am so nɔmɔ jɔs bikɔs yu tink se yu gɛt di pawa fɔ kriet am. Bikɔs ivin di lɔ se yu gɛt fɔ luk at di data, yu luk at di we aw di Lansana Dumbuya, yu stɔdi lɔ? Yu stɔdi lɔ? We yu tro awe di 2022 Public Elections Act, we go tru palimɛnt, we tɔk bɔt the certification of result, the authentication of result, the tabulation of result, the publication of result, the gazetting of the result. Yu si am, i rayt in black and white as a lawyer, wetin yu du. Na naw yu de kray fɔ data. Na in mek Prince Adin se you are mad people. Pipul dɛn de, di demographic weight of di pipul dɛn, ɛn aw yu gɛt fɔ kriet dis tin. Yu nɔ de go kriet am nɔmɔ. Wat if na di sem amawnt ɔf pipul dɛn de? Wat if di pɔpyuleshɔn nɔ ɛva inkris ɔ wat nɔt? Dɛn yu go, yu want, yu no, ɔl dɛn tin dɛn de. That is why we say everything we do for development, for delimitation of districts, delimitation of constituencies, ɛvritin, aw yu de provayd fɔ skul, aw yu de provayd social activities for people welfare, ɛvritin gɛt fɔ bi informed by a well-driven data from a census, credible census. A well-driven data for a credible census for 2028, bɔt di data we pipul dɛn go vot fɔ, we dɛn vot una in, fɔ lɛ una kam into governance, i nɔ mata. Ladies and gentlemen, these are mad people. All we're saying, forget about all this nonsense we yu de tɔk. Go to the drawing board. Udat dɛn nɔnsɛns? Una we dɛn tif ilɛkshɔn na una an. Una se una win, bɔt una de muv ɔn. We di man dɛn we tif di ilɛkshɔn, we dɛn bɛnifit, dɛn nɔ go du ɔda tin egen we dɛn de bɛnifit. Udat nɔnsɛns? Na una nɔnsɛns. Na in mek dɛn trit una in that nonsensical way. Let us all together as people of this country and do the census properly. Frɔm de, wi ɔl kin sidɔm se, oke, dis sɛnsɔs na dis i dɔn bring. Lɛ wi muv frɔm de. Yu no, yu nɔ de put the cart before the horse. So, Secretary General of the APC, wetin na di prɔblɛm we di APC gɛt naya? Is it bikɔs kabinɛt gri fɔ dɛn distrikt ya dɛn krieshɔn bifo di sɛnsɔs, ɔ una fil se dɛn nɔ infɔm di pipul dɛn bifo kabinɛt apruv dis? Both, both, both. Wan, fɔs, kabinɛt nɔ de go, fɔ ɛgzampul, i nɔ de go se, a wan provayd dis amawnt ɔf skul dɛn fɔ di kɔntri. A jɔs de bil skul dɛn nɔmɔ. We yu nɔ gɛt di data, di nɔmba ɔf pipul dɛn we de ɔnda we yu de kriet skul fɔ. Ɔdawayz, yu de. Yu si di madman, i de aks fɔ sɛnsɔs data, bɔt i nɔ de aks fɔ ilɛkshɔn rizɔlt data, we na di 11,832 polling station result per disaggregated data. Na in mek di nem gbe we Prince Alex Adin gi dɛn pipul ya, i fit dɛn. They are mad people. Bil a bildin, nɔbɔdi nɔ de de. This is the idea. You know, so kabinɛt nɔ de go nɔmɔ, dɛn jɔs tɔk se na dis wi de du witawt yu nɔ si di data. So dat na wan. So kabinɛt gɛt no biznɛs fɔ ivin go de tɔk sɔntin we dɛn nɔ no di evidence on the ground. Kabinɛt dɛn mata bikɔs na una gi dɛn legitimacy. Di pipul ɔf Sierra Leone se na illegitimate cabinet, bɔt una go ahead se lɛ dɛn muv ɔn. So una gi dɛn legitimacy, ɛn bikɔs una gi dɛn legitimacy, dɛn de kɔntinyu fɔ du wetin dɛn want. Sins dis patikyula infɔmeshɔn kam pɔblik fɔ se gɔvmɛnt gɛt fɔ kriet nyu distrikt dɛn we kabinɛt dɔn gri fɔ, there has been a lot of debates around the social media, especially usay pipul dɔn de gɛt dis back and forth agyumɛnt se in 2012, if pipul kin mɛmba, we una di APC bin de in pawa, unasɛf bin kriet nyu distrikt dɛn we na di Karene distrikt naw ɛn ɔlso di Northwest. Aw da una yon disishɔn difrɛn frɔm dis wan we gɔvmɛnt de du so? That was done after the census, a well-informed census. After the census, that was when it was done. This is the difference between this government, you know, and the last government, the APC government. Yu nɔ de go nɔ mɔ. You see, the thing is, certain things we yu de du, there are procedures. You go through the procedures. Yu nɔ de put the cart before the horse. It doesn't work like that. That is the problem. Hey, Lansana, yu no bɔt procedures? Census procedures, yu no bɔt am. Yu nɔ no bɔt election procedures. Yu nɔ no bɔt voting. Yu nɔ no bɔt electoral justice. Yu nɔ no bɔt certification of result by district and give certified copies to party agent present and election observers, both local and international. Yu nɔ no di tabulation of result. Yu nɔ no di authentication of result. Yu nɔ no di publication of result. Yu nɔ no di gazetting of the result. Dɛn yu nɔ no di publication of result as per the disaggregated data. Na census data yu no bɔt. Yu nɔ no bɔt election data. Way yu de kray fɔ census data? Ladies and gentlemen, these mad people. And people begin to say, yes, dɛn kriet, dɛn kriet. Yes, it was created after a census, well-informed census. That is the difference. They should know that. Lawyer, ɛn dɛn fɔ go to the drawing board, dɛn fɔ go to the drawing board and then look at the evidence. Lawyer Lansana, creating more districts. Go on the drawing board and look at the evidence. We di evidence we dɛn gɛt fɔ di June 24, 2023 election result? Dɛn nɔ gɛt da evidence de. Na census data result dɛn go gɛt evidence pan. Mad people. Jɔs lɛk wetin Mabel mɛnshɔn, it happened during the past administration, and there are plans as well for this administration fɔ increase mɔ districts. Yu fil se i gɛt ɛni economic impact we i de kriet to di kɔntri we dɛn de ad mɔ distrikt? Everything, everything. It's going to cost a lot. It's going to involve more amount of money. Kam, yu gɛt fɔ spɛn dis, yu gɛt fɔ du. You see, creating a district is I de involve ɔlkayn mɔni. Di pipul dɛn dɔn squander mɔni dɛn frɔm 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023. Auditor General's report, dɛn dɔn squander trillions of leones, millions of United States dollar. Dɛn wi dɔn lɔs half a billion dollar MCC Compact. Una se lɛ di pipul dɛn muv ɔn. So wetin egen di pipul dɛn go taya fɔ du? Lansana Dumbuya. Not a word of mouth. You know, it's not a word of mouth. Yu nɔ de jɔs nɔmɔ tɔk. It is a whole lot of things. That is why, you see, again, it boils down to the data. Yu de go kɔlɛkt di data fɔs. Na di data na in de infɔm yu. Bay da data de na yu no ɔmɔs mɔni yu gɛt fɔ pour, aw yu gɛt fɔ go abawt am, wetin yu gɛt fɔ du because of the number of people and how yu gɛt fɔ kɛri ɔn. Yu gɛt fɔ kriet di distrikt, dɛn yu gɛt fɔ kriet wetin dɛn kɔl di facilities and the infrastructure fɔ bi ebul fɔ os di distrikt we yu de kriet. It's not a matter. You see, I don't understand these people. As I say, you get a bunch of people, they think they are very, very smart, and they are not. And then dɛn go nɔmɔ, dɛn tɔk sɔntin and think everybody else is dumb. We are saying, let us go back to the drawing board, and then we look at the census. Everything can come out of the census. The census is the key. It is the key to open the doors of every other developmental activities that happen in the country. Fellow Sierra Leoneans, ladies and gentlemen, the reckless and sell-out APC National Secretary General Lansana Dumbuya has become a crying baby. Including the creation of districts. Lɔya Dumbuya, a jɔs want fɔ drɔ yu atɛnshɔn to pat pan di stetmɛnt we di APC pul yɛstade, we na yu sayn, we dis patikyula paragraf de se, "We are calling," a de quote, "We are calling on all Sierra Leoneans to get ready. The time has come to stand up. The APC will be calling on the public to come out in their numbers peacefully and in full force to demonstrate their rejection of this dangerous manipulation. Fayn, tɛnk yu. Wɛl, na di say dis we dɛn di lidaship we dɔn gi we di June 24, 2023 ilɛkshɔn viktri, dɛn pikin dɛn, dɛn wɛf dɛn, dɛn anti dɛn, na dɛn fɔ kɔmɔt awt fɔ go dɛmɔnstret, not to the people of Sierra Leone. Of our national governance and electoral structures. Let the world witness our resolve. Wetin dis patikyula pat ɔf una stetmɛnt min? Mabel, you are a journalist. It means exactly what it says. You know, dis na di rayt ɔf di pipul dɛn enshrayned in di kɔnstityushɔn. If di pipul are aggrieved ɛn nɔ gri wit gɔvmɛnt in certain activities, it is their duty to come out and demonstrate peacefully, fɔ lɛ di gɔvmɛnt no se they are aggrieved. So di gɔvmɛnt kin go bak to di drawing board ɛn du what is right for the people of this country. It means exactly what it says. And that is why we're saying we are giving them the opportunity. Opportunity for us, we have listed in the press release everything that ought to be done. Let us go back and do the census, and then we can talk about any other thing. If dɛn nɔ du dat, dɛn wi de tɛl di pipul dɛn fɔ gɛt rɛdi fɔ lisin to wi kɔl. It means exactly what it says. So una rɛdi fɔ kɔl una ɛgzɛkyutiv, una wɛf dɛn, una pikin dɛn, una anti dɛn, una mama dɛn, fɔ lɛ dɛn kɔmɔt awt fɔ go protɛst, bɔt nɔt di votas dɛn we una nɔ ebul protɛkt dɛn yon vot, we dɛn dɔn win ilɛkshɔn fɔ una. Na wetin una de kɔl pipul dɛn fɔ, na fɔ sɛnsɔs, bikɔs ɔf una sɛlfish intrɛst, ladies and gentlemen. So, fellow Sierra Leoneans, lɛ wi kɔntinyu fɔ stand fɔ electoral justice. Lɛ wi kɔntinyu fɔ stand biɛn His Excellency the President-elect Dr. Samura Matthew Wilson Kamara. Lɛ wi kɔntinyu fɔ stand biɛn SLAM, we na di Sierra Leone Advocacy Movement, as dɛn dɔn du di launching for the restoration of democracy na Mama Salone. Very soon, dɛn pipul ya go fes accountability. Dis na the golden voice of the APC insay